Актированнай күннэр саҕаланнылар. Бу кэми хайдах быһааралларый? Итиэннэ күнү-дьылы быһаарыы билигин сарсыардахсын элбэх киһини, элбэх төрөппүтү долгутар буолуохтаах. Онон бүгүн актированный күнү хайдах быһааралларый? Ол туһунан ырытыахпыт. Итиэннэ үлэтэ суох хаалбыт дьон идэ ыларга, уларытарга туохха болҕойуохтаахтарый? Демография национальный проект арыйда уларыйан биэрдэ. Бу туһунан бүгүн биһиги биэрэбитигэр кэпсэтиэхпит. Итиэннэ коронавирус кэнниттэн оҕолору чөлүгэр түһэрилитэ хайдах барарын ырытыахпыт. Үтүө кэһэни күнү көрөөччүлэрбит биһиги аҕыс эфиргэ үлэбитин саҕалыыбыт. WhatsApp таһар нүөмэрбит 8 914 279 сүрбэкки 62 бу нүөмэргэ хайаан даҕаны суруйарыҥ. Итиэннэ санааларгытын эмиэ үллэстэриҥ. Оттон студияҕа нүөмэрбит 42 38 97 бу нүөмэргэ диэҥҥит мэҕит этиилэргитин, санааларгытын эмиэ бүгүҥҥү бириибитигэр кыттыһаҥҥыт кэпсэтии хаммытынан ыытан иһэрин диэн ыҥырабыт. Онтон ахсынньы аам-даам тымныыта түстэ. Сахабыт сирин улуу, үгүс улууһугар намыһах температура туран оскуола оҕолоругар актированный күннэр биллэриллэн Дьокуускайга холобура 2 күн устата үөрэх тохтотулунна. Ол гынан оттон оскуолаҕа барбатылар. Ити бастакыттан бэһис класска диэри ол эрээри дистанционный үөрэхтээһин инньэ салҕанна. Маныаха урут уруккаттан ханнык температура оҕолор үөрэммэттэрин олохтоох муниципалитет бэйэтэ быһаарар этэ. Быһаарар даҕаны билигин ахсынньы тохсунньу ахсым тымныйдарыгар төрөппүттэр салгын туругун көрдөрүүтүн саха телевидениетин итиэннэ араадьыйатын нөҥүө истэн билэллэр уонна онно эрэнэн кэтэһэллэр. Быйыл уларыйыылар киирдилэр, ол курдук салгын туругун эрэ көрбөккө, аны тыал түргэнин эмиэ учуоттуур буоллулар. Бу туһунан билигин бастатан туран студияҕа мин ыҥырыахпын баҕарабын. Гидрометеорологияны уонна тулалыыр эйгэни кэтээн көрүү Дьокуускайдааҕы управлениетын метеоролога Виталий Алексеевич Алексеевы пожалуйста, дядя Виталий Кирка. Анна, өссө түгэһэнэ? Түгэһэнэ. Көбүс. Виталий Алексеевич, билиҥҥи кэмҥэ самай дьон бары ыйыталаһар, кэтэһэр уонна күүтэр кэмнэрэ бу халлаан туруга буолар була. Күн дьыл туруга, онон бүгүн эйигин элбэх киһи истэр буолуохтаах. Салгын туругун хайдах кэтиигитий диэнтэн биһиги аҕалыахха. Өссө төгүл үтүө кэһэнэн. Халгын эрэ халгын туругун осанан бу погоданы биһи саха иһигэр 99 метеостанция кэтээн көрөр. Холобура уонна өссө ону таһынан постар бааллар, метеопостар эмиэ 67 бар биһи холобура. Илер бары буллаҕына биһи Всемирная метеорологическая организация бар. Биһи ол онно ми ону тохтаахпыт тэҥ үлэлии булаппыт килиэнгэ. Холобура бары хас метеостанция барыта маннык биир кэмҥэ кээмэйин дииллэр. Холобура маннык международный тугунан стандартынан аҕыс срокка. Холобура бата хас үс час аайы бу холобура биһи саха бите 99 метеостанция бит хас үс час аайы кэтээн көрөр. Бата түүн 12, үс, сарсыарда 6, 9, 12, 15, 6 час киһи 9 час. Муна инник эргиэ тура, бара тура. Тохтолоох. Инни дьон көрөр да? Инни батын дьон үлэлиир. Эти станция айы. Ама хады быһылахты көрөрүй холор температурын, кини тугу көрдөрөрүн? Температураны тон билин туха термометр көрөллөр. Уна это блин бу аныгы кэм болон уже биһиэхэ билин үгүс станцияга уже автоматический комплекстар тураллар, уже автомат, компьютер ну компьютерге уже көрөллөр. Бэйэтэ туох оборудование таһаачы турар, метеоплощадкаҕа. Антон данныйдара уже компьютерге тахаллар. Онон үлэ ну бара турар тохтолоох. Ити 99 диэн нэһилиэнньэ лах пууҥҥа дуу эбэтэр олох атын сир? Ити ох 99 метеостанция нэһилиэнньэлэр пуунга отах биһиэхэ өссө ити даже эти островта баалар, Новосибирские острова, онно эмиэ метеостанциялар баалар. Уонна бу олох киһи тиийбэт сирдэригэр хайа быһыыгар игин холоро биһиэхэ төрдүн төрт метеостанция бар. Нууччалар тэхэ труднодоступные станции. Онно мээнэ киһи кэлэн тиийбэт, бөртөлүөтүнэн эмиэ тиийэ Билер бары билин үлэлиир оллор, сүббары. Онно дьон олорор үлэлиир. Дьон олорор, үлэлиир олорор үлэһиттэн бааллар. Вот эти быйыл оскуолаҕа оскуолаҕа вот эти тытынын күҥҥэ үөрэммэт быраабылата эмиэ уларыйда ди бу быйылгы ыһыллаабы. Быйыл уларыйыытын туһунан баһарыкка. Быйыл ник миэрэгин та кэсети буолан ник договор этот договор диэн буолла согласование түһэрсэннэр тыалы көрөр буоллулар. Ити дьигинэн атын бу саха эрige улаханнык ник хайаабаттар тиксиге эрэ көрөллөр этэ дьигинэн. Тикси биллэн ди постоянно улахан тыаллаах. Антон була бу Дьокуускай куоракка киинна тыалы учуотту буоллулар. Вот эти дьигинэн хөп гынан баран биһиэхэ төһөнөн улахан тымныы түһэр дон дьигинэн тыалбыт суҕун кэриэтэ. Нучча эттэххэ штиль була. Ол да буоллар бу таблица оҥорбуттар. Именно бу таблицанан көрөн бу оҕолор үөрэнэ барбаттар. Олор бу Бүгүн бэһэ барбатылар, бастакы бэһис класста. Игинен онтон хасыда алта чааска көрөллөр булай. Температураны уонна тыалы фактически ере прогноз көрбөттөр. Олар именно алта чааска ханнык хас температура болбутун уонна тыал төһө болбутун көрүөхтаах. Онтон холора температура олорор булай. Холор алта чаастан тэхте чааска биһине хас Дьокуускай куорат хас чаас айы кэмэниир температураны. Ону температура олорор турар. Холор алтаға түйден бес болу, онтон хеттеҕэ уже түйден алты иин булан. Или наоборот маннык. Дигинен мынна биһиэхэ туох чем бар. Инверсия бар, приземная инверсия нуччалаттаха. Ити кыһын ота дигинен температура бут төһөнөн үһэ таххан очунан тымныйар ди. Кыһын була наоборот төһөнөн алара очунан тымныйар. Ол ити кыһын именно үөскин бу хака хэригер особенно. Ол ити дигинен инверсия биһиэхэ пига хасыда 90 чаас кийин буолааччы. Ону холобура хасыда алтаға 4 градус, онто тоҕуска уже төрдөн бес иин болан хаалын сөп. Очо олор Ол тохтон тутулуктанар. Ити ити эттин ити приземная инверсия ити. Ол инверсия хайдах того тымныттан тутулуктанар. Э тымныттан ити кыһыҥҥы маннык улахан антициклон кэллэҕинэ ити тымныы халгын маннык алара түһэн кыйан тахсыба түһэ. Хайта 100 метр алым иннен турар. Ити холор эмекан келеми инник. Ити улахан маннык котлова. Турар. Турар иннен салгын туран хаалар. Офна тыл хоқ болар, онан нирик тымныы инник турар. Виталий, билин ити тугу хайықпыт эрэ, өссө ырытыахпыт эрэ бу халгын температура күнүскү кэмҥэ уларыйытын сөп. Биһиэхэ билин көрөөччү кыттыһар истэбит, үтүө кэһэнин эфиргэ таһаарабыт. Алло. Алло, көрөөччүбүт эфиргэ таҕыстыҥ, баһалыста итигин биэр. Алло. Дорообо. Бу вопрос берәрин. Ити активированный күҥҥэ хасырда тоҕо оҕолор барыахтарын эрдэ эппэттэрэ алтаҕа эттэ аҥаарга эттэ аҥаарааҕыта этэллэр дии. Диэн вопростаахпын. Ханна этэллэрий? Телевизорга даҕаны, радио даҕаны эрдэ эппэттэр дии. Активированный диэн диэн холобура эһэттэ иннинэ эгин алта алтаҕа ин этиэхтэрин. Эн телевизоры хоско холбуугунуй? Мин да алтаҕа холбуубун. Телевизорга бии хэтти чааска этэбит. Ити арааһы ити бии холбуһала. Ыраах олорор дьон уже холнубутунан бараллар. Ото эфирбит сэттэҕэ хаалынар була дии. Оттон ини очуа радионан эттини. Сөп махтал. Эриэн кэлбиккэр махтал. Ото ити итини баһарын бириэххэ холобура кини хас чааска хасырда эрдэ хаскы баһарылар. Онтон дьиҥинэн ити управление образования договор түһэстэхпит. Онно улаана алта чаастаах температураны көрөлүм бастаан. Онтон уже хеттени. Дьиҥинэн ити алта чаастаах температураны уже алта чааска кэмэндииллэр, уну информация дьиҥинэн түгэнин барар. Онтон дьиҥинэн ити бата киһиттэн тулулта. Бэйэн төһө түгэнни көрөргүттэн. Ол туох элбэх буолла. Социальная сеть хара таһараллар. Инстаграмҥа хара таһарамын. Дьиҥинэн олох 5 мүнүүт иһинэн таххара. Көрөр киһинин көрөр бэйдэ. Сөп, оттон буллаҕына ити тугу баһарсыахха өссө салгын температурата уларыйар холоро хасыр да алтаҕа төрдөн 3 градус буолла, онно оҕолор үөннү барбатылар, онтон эбиттин киһи беринээччилэр хайылары бекке хин хылыйары болу дии. Оттон ии хайааппы образование ден билин туох буолаахти. Ол икки смена хин биир үөнү амба буолаах, хасыр да тымныы боллаҕына. Онто холобура туох дии, бастакы смена барыа дии, хасыр да төдөн градус, допустим дии. Онтон икки смена киттер үөнү булаана холобура уон чааска кийин бес буола уже барбатта. Онтон күнүс салгын температурата төһө маннык уратылаһары хасырдан гытта. Это бу кыһын дигинен улаханнык хаябат. Краны кыратын муну араста. Бир температура холор төдөн болда холор төдөн күнүстүр түннери туран турар. Инверсия хаям ер. Баттанан турар. Онтон те температура тылны мәридәһен кирите те туққа терегәрери. Эти булана ити тылынан хаян ити дигинен инди госстандарттан балар. Дигинен хака ергер буган тек тиксиге көрөлөр инге. Муны ти Иха оны мынны хаяба дейм. Ото диген туһаннак терте балар. Ди тахажы билги жоннон именно. Илер туталар. Эффективная температура ем бар ода. Ота тылы унан тем холора ки ощущениенен көрөл. Ди диген олок терте туталар. Ди тахажы билги арахана горнора бу тух инди хаяга аннар карьер гүл жоннон ин. Ни туталар болта. Просто киле биһидан биһитен данные алалар. Температураны тылы. Оны ол уже бәйләр хоттулар. Мунду таблицаны. Би просто килеге данные бере булак жасайды холора биитин атлаһаллар. Алта тааста, хетте жааста. Ата холора метеоролог быһыны көрдөххөнө тымныыга тыаллаах буолар да. Тымныыга дьиҥинэн биһиэхэ ити антициклон кэмигэр олох тыал олох кыра буолар. Штиль диэххэ. Бу Дьокуускай куорат холобура бэйэтэ олох туох курдук олорор, бүлүүһэ курдук олорор. Ити аэропорт, конечно, өттө дириҥ быдан тыаллаах. Тоҕо аэропорт аһаҕас сир. Өрүс да чугас, инне постоянно аһылгыннаах. Ити бу холобура гимиин олох туох оҕо сингэ олорор. Закрытай, ну, цвет закрытай. Ол быдан халаас диэх холобура. Температурата нар аэропорт уна гимиин араастаһар, үстүү түттү градуһунан. Инне дини туохпа буолааччы. Ото холобура ити прогноз диэн бар дии. Кэтээн көрүү диэн буоллаҕа дии. Ол кэтээн көрүүгүт бу бүгүҥҥү күнү кытта төһө сөп түбэһэрий? Сөп түбэһэр. Биһиэнэ булана прогноз үчүгэй точно прогнозтар үс күҥҥэ оҥоһуллаллар, на три дня дии. Уонна биир нэдиэлэ консультация буолар. Онтон сөп түбэһэр. Онто холоро уон ити араас сайтарга балар дии уон хонуктаах биир ыйдаах игин ити төһө сөбүй? Ити дьиҥинэн ити иллэ наһаа погрешностьта дьиҥин улахан дии инник сайт нэриг элбэх. Телефоммутун иҥ барытыгар баар дии. Барыс Но официальный ими биһире берер. Официальный информацияны биһитте алды. А так киһи для себя бэйэн төһө баҕа көрүөххэ. Туһанаам. Сөбиһэхэ көрөччү кыттыһар диэтилэр баһалыса таһарах суохха эфирге таҕыстыбыт үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Аха, телевизоргытын баһалыста кыччатыахха уонна ыйытыгын биэр. Маматтан арыйабыт. Дьара. Алло. Истэбит. Маматтан арыйабыт. Маматтан сөп, аха. Ырах сеттен эрбиккин. Бу Тосколда телевизоран да погоданы сүүрбэччэ да сүүрбэттэн тахса градуска албыннаата, тоҕо кытаат. Эн тугу кытта тэҥниигиний? Бу эйэхэтэр термометр бие биенен биен она биен тахса градуска иена оту оту градус диигит. Сөп, махтал эрен кэлбиккэр. Дьэ, итинник ыйытыыны эмиэ биэрэр олорбутум тиийэхэ. Хөп, холобура ити биһи сайтылар булахпыт. Эһиги сайкытыттан, эһиги били дьоҥҥо наан таһара сайкытыттан ылабыт. Онтон бу термометр көрдөрөрүн кытта ити араастаһыы, өйбөччө буолбатах араастаһыы эмиэ баар. Холобура ити туохтан тутулуктаах? Ити Муоматтан эринэрэ. Аха, ити Муоматтан. Ити Муомаҕа холобура Муома улууга биһиэхэ биир эмит станция бар. Хонугу бэйэтигэр аэропортка турар. Онтон бұл эти хабар дэриэбинтэн иэрэ болу. Мома уу бэҕэ пилэ барта хайа быһыы олорор. Инне температура араастаһытан ырык. Ол эти собола ханна ни дэриэбинэлэргэ быдан атын була. Олор. Биһиэхэ ол именно биһи хонууга бар температураны эрэ биэрэр. Официально биэрэбит. Онтон кини дэриэбинэлэргэ бар температураны биһи олох билбэт буолам. Примерно маннык үтеңер маннык туох турар диэн этиэххэ. А так именно кинилэр ол температураларын биһи кыайан ким да эппэт буолар. Оччоҕуна ити холобура атын нэһилиэктэргэ эмиэ минник буолар була дии. Биир икки кыраадыһынна бии буолар. Арастыгы ынырык була. Ол метеостанциятын тулуктан. Оттон бу ити туохтан рельеф рельефтен тулуктаҕа. Ол бу илиҥ эрече барыта маннык ирдик көнө буолар. Ине температура улахан 100 километр иһинэн улаханнык аастаспат. Онтон тиз хайалар дойдуларга туох уна төһөнө маннык үйэ рельеф үрдүгүттэн сир үрдүгүттэн эмиэ ынырык тутулуктаах. Нүгэ бүтче. Көрөччүбүтү холбубут истэбит үтүө кэһэнэн. Алло, здорово. Здорово. Ити бу кыһыннарбыт уосунан хылыйда хылыйан иһэр курдук дьыһыл аайы уосунан ити хылыйара цикл курдук буолдаки онтон хасыра хыл буолан баран эмиэ тымныйар дуу или уопсанан наар маннык буолар дуу? Сөп, махтал эрин кэлбиккэр. Онтон не туох туох нучуоттаҕа гипотеза элбэх. Араас учуонунан бары араастаан. Та үксүн дигинен бары, бары цикл дииллэр. Миэхэ олору билин туох олору хаты хылыйан эрэн булай. Холоро бу бу быйылгы сэтинньи Дьокуускай куоракка холобура Олох халаас. Ынырык 9 градус сылаас буолла. Ити 100 сыллаах кэтээн көрөһөнөн хаамай сылаас буолла. Холобура 9 градуһунан норматтын халаас сэтинньи ааста. Бу нете өрүспүт диэн ол хойут баатын дии. Муспут тоҥом бэккэ. Ити тоҕо болur? Ник метеорологическая цикл. Хотор биир биһиги биһиги или хаан эрэ түттүр маннык волна куду барады. Эмиэ тымныйа диэ. Тымныйа баалла. Взяли билигин өссө кэпсибитин салгыахпыт билигин ити эн эттиҥ де холобура муниципальнар бэйэлэри быһаараллар диэн бу мэриялар холобура бэйэлэри таблица оҥордулар диэн дии. Онон биһиги Дьокуускай куорат үөрэххэ управлениетын начальнигын солбуйааччы Мирослав Николаевич Афанасьевы кытта сибээскэ холбонобут. Мирослав Николаевич, дорообо. Үтүө кэһиннэ. Дьэ бу эһиги быһаарыныыны хайдах ылаҕытый? Гидрометтан бастаан градуһы ылаҕыт, тыалы ылаҕыт уонна ханнык түгэҥҥэ бу оҕолору үөрэмэттэр диэн быһаарыны ылаҕытый? Хаамай бастаҥҥытын кэпсиир буоллахха, былырыын Роспотребнадзор республика үрдүнэн ылыллыбыт балаһыанньалары кэтээн көрбүт этэ уопсайынан. Уонна чахчы ити этиллибитин курдук хоту улуустарыгар ордук тыал учуота баар этэ. Ол гынан баран Роспотребнадзор ол кэтээн үлэни ыытан баран биһиэхэ биир рекомендательное письмо ыыппыт этэ тыалы учуокка ылыҥ диэн. Ол кэнниттэн биһиги ити гидрометеор службаларга таххаммыт Татьяна Владимировна Маршалик диэни кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит. Холобур ити эппиттэрин курдук холобурдаан сурук суруйан ыыппыттар этэ. Холобур биир миэтэрэҕэ түргэннээх тыал кини буоллаҕына градус икки төгүл 2 градус түһэрин хайыыр эффективный температураны холобур 4-5 градус ощущается как 48 курдук буолуон сөп диэн. Кылбар хите эмиэ этиллибитин курдук төһөннөн тымныйар даҕаны оччонон тыала кыра буолар диэн эмиэ хэриппиттэрэ. Ол иһин буоллаҕына ордук ити 4-2 градуска билигин хити таблицаны көрдөрбүккүн курдук 3 метрттэн түргэн тыал баар буоллаҕына, аны ухуаттан көрдөххө иккилии градуһун эттэххэ 4-5 курдук эмиэ ощущается буолан таххар. Ол кэнниттэн Ол кэнниттэн биһиги хассарда хайдах ити чахчы этиллибитин курдук икки станция данные көстөр Гимиин уонна аэропорт. Ону ханнык даҕаны станция хайдах даҕаны температураны көрдөрбүтүнэн эбэһээт биһиги хаамай кыра намыһах градуһу көрөбүт. Гимииҥҥэ түрдүнүккэ буоллаҕына куорат үрдүнэн уопсайынан түрдүнүккүнэн ааҕыллар, аэропорка түрдүнүккэ буоллаҕына холобур намыһаҕынан. Хэттэ чаастааҥҥы градуһу тоҕо көрөбүтүй диэн. Чаас уларыйыыта эбиллии өттүгэр буолбакка түһээһин өттүгэр бардаҕына. Холобур сарсыарда 6 чааска түрдүн, онтон хэттэ чааска түрдүн икки буоллаҕына уже тымныйбытынан ааҕыллан эмиэ күнү быһа актированный күн эмиэ биллэриллэр. Ити кыттааччылар телевизорынан көрөөччүлэр эппиттэрин курдук уопсайынан биһиги радио уонна телевидение интернет өттүнэн бараллар холобур бастакы информация алтан радионан таххар ол кэнтэн телевизорга хитеппиккин курдук хэттэҕэ этиллэр ол быһыгар холбонуллар интернеттар Инстаграм управление образованием быйылгыттан эмиэ күнүн аайы таһаарар буолуоҕа актированный күн биллэриллибит буоллаҕына ол таһынан ект.ру уонна хаам главный основной источник это управление гидрометеостанции бэйэтэ сайта угумыыс ру онтон киирэн көрөххө уопсайынан хайдах хассар далтаҕа түрдэн икки уонна тыал түргэнэ үстэн хаҕаламмыт буолан бу икки күн этилли берилибит курдук актированный күн бериллэр Основной официальный источник УГМС 14.ru сайт болар. Сөп, Мирослав Николаевич, бу көрөччүбүт ыйытыыта интэриэһинэй ыйытыы кэллэ. Дорооболорум төрөппүт оҕотун дьиэтигэр бар градуснигынан көрөн, үөрэтэ ыытыа суоҕун сөп дуо? Өскөтүн оскуола температурата намыһаҕы көрдөрөр буоллаҕына. Химби официальный сайтын көрөр бастаан. Сөп, ол гынан баран, төрөппүт бэйэтин оҕотун харыстыыр буолан, ол бырааба киниэхэ баар, бэйэтэ быһаарыныы ылан, оҕотун халлаан тымныйбытынан ыытыа суоҕун сөп. Ол гынан баран, төрөппүт бэйэтэ эмиэ оҕото дистанционнай форманан билигин холобур үөрэххэ киирэрин хааччыйыахтаах. Оҕо үөрэххэ барбат буоллаҕына, ол аата олох үөрэммэт диэн буолбатах. Виталий холобура туох диэн бал буолун сөптө кырдьык ол оскуола температурата дьиэ температурата ырастаһар булан кини баҕар аллара олорор оскуола үөһэ эбэтэр төттөрү онно Ырастаһар температура ырастаһар да Ол тохсус этээскэ олорор буолла Оскуола температурата диэн суох буолла дии. Управление гидрометеостанции оскуола бэйэтэ Осена официальныйны билсиэхтээх диэн таҕа. Официальныйын көрүллэр. Да. Өрүс сир алаас сиртэн температурата атына биллэр буллаҕа дии, оннооҕор дэриэбинэ иһэр температура араастаах диэччи диэччилэр эмиэ баалар эбит. Оттон Мирослав Николаевич, бу үөрэх управлениета хас чааска баһарны таһаарарый? Холору баһардыгыт даҕаны таһаарар да бэтэр хас эрэ чааһы кэтэһэҕит дуу? Уох бастатынан туран угмыс14.ру сайтка биһиги киирэн көрөбүт. Информация алта чаастааҥҥы уларыйда даҕаны, биһиэхэ информациябыт уже баран киирэн барар. Чоҕуна билигин ити төрдүн икки уонна үс температура үс тыал тыала үс метрга сөкүндэҕэ үс метр буллаҕына. үөрэммэттэр диэн дии. Бу бүгүн оннук буолан барбатылар. Бастыыттан бэһис класста. Биир буоллаҕына үөрэнэ бараллар. Биир буолла бараллар. Бараллар була дии. Табличный көрүөх. Төрдүн төт градус уонна 1 метр түргэннэх тыал бар боллаҕына бастыгыттан бэһис класстар барбаттар. Төрдүн 2 градус уонна 1 секундаға 1 метр тыллах планы бараллар. Бараллар. Сен Мирослав Николаевич, холбоноңун быһарын бербиккер мактанабын, Виталий бүгүн кэлэн ристабыккер мактал, бу курдук оттон биһиги көрөчүлөрбүт тигер баһардыбыт, ити температура арастаһыта бир үксүн метеостанциялартан тутулуктаах онон бука буруйа хоох диэк. Бука хоох. Би хагari хагari сакам сен хаки. Метеостанция да динен тилбет. Ол бия 99 бар. Динен территория бенен көрдө иккирате күүс бар буна. Чай бидер кабыл барат. Икки түгөл бен нады. Икки түгөл бен. Сеп онон Виталий мактал бүгүн кэлэн ыжыттабыккар онуттан халаммыт Өрүү хылас тебеппи тымны болар эме үчүгэй. Тымны болун деп мактал. Күнү көрөшөрбү билигин кылгас токтолго барыбыт, онтон демография национальный проектка тохлорилар кирбиттерин, кыра олох иелер үрэккэ барыктахтыр дусукту, итенне агам саста жоңго эби үрэктээхиннер үөрени бар болу дуол туһанан кепсетехпит биһини меге ол. Демография национальный проегінің нәһилене жыртақ болуутугар арас программалар олохтоноллор, онтон бидестере үлете соқалбыт жоны идени уларытар курстарга, тен үйрәхтерге үйреттери болар. Эти туһунан иңен тоғын билеген кепсетехпит, эмие көрөчүлөр бит ыйтылах болаққатына каянданы суриярың ағас 914 279 сүрбекке 612 сені студия нөмір бит 42 тотагыз 917. Оттон бу манна ордук чолан биһиги агам саастаах дьоҥҥо итиэннэ оҕолоох кыра оҕолоох ийэлэргэ үөрэхтээһин ити курстар буолаллар дусуохту итиннэ туохларыылар кирбиттерин ырытыахпыт онон бэҕэ саҥаларгытын эмиэ суруйан иһэригден ыҥырабыт. Билигин мин бу студияҕа нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутугар Саха сиринээҕи государственный комитет профессиональный үөрэхтээһини тэрийэр отделын салайааччыта Мария Захаровна Бурцеваны ыҥырабын баһалыста. Мария Захаровна студия кириэххэ. Тыгаһынан. Бу демография диэн национальный проект итинэн итиннэ уларыйылар кирбиттер эбит. Биһиги олох туох ханнык иннинэ онно туох уларыйылар кирбиттер хандатых карабаҕаста. Найлен жарыктаах болух улуспата. Опсая бу 19 сылтан федеральный проекттарга кыттар. Он бу национальный проект демография иһинэн 5 федеральный проект бар. Ол онтон иккитигэр бии кыттабыт. Аға көлүөнэ диэн бир бастакы проектпыт. Ити 19 сылтан, онтон бу хүлбэ алтан хаҥа проектка кыттарбыт именно кыра оҕолоох инелер бу үлэлэрин уонна оҕо көрөллөрүн холбоон үөрэхтээһин программатыгар кыттабыт. Ити икки проектка. Ити онтон не уларыйылары чоҕону тугуй чуолан? Эһиргиттен ыла биир программа биһиэхэ содействие занятости дьинтин учулы таха холобура Бу эрдэтээҥи программабыт аата «Содействие занятости женщин для создания условий» диэн этэ. Совмещение трудовой деятельности с воспитанием ребенка диэн ааттаах проекка кылгатаннар билин содействие занятости диэн буолар. Ол онно иһигэр пока бу үөрэхтээһин программалара онтон ыллыланнылар. Олору киддерину билин кэтэһэбит. Кинилэр ити программалар хим бир бар буолуохтара иһил. Аҕа көлүөнэ эмиэ ону таһынан эбии бу атын рас категория нэһилиэнньэҕэ эмиэ эбии эбиллэрэ буолуо диэн хабаҕалыыбыт. Дьону билигин кинилэр үөрэммэттэр. Билигин былааны бу сылбытын түмүктээтибит биһиги. Барыта 200 бу кыра оҕолоох ийэлэри үөрэттибит. Онно биэһин бу аҕа аастаах дьоннору үөрэттибит. Антон билигин кинилэр тохтооту уонна кэлэр сылтан кэлэр сылтан эмиэ бу программа сынан биһи Российской Федерация президентин ыйааҕынан 224 сылга барар программалар. Онон холобура эһиилемен кыттаһаммыт халкы январь ыйтан аҕаламмыт уже холобура ким үөрэнин баҕарар холобура кэлэннэр нэһилиэн дьарыктаах буолу кинигэр бэйэлэр олорор сирдэринэн ити электронно билиҥҥи пандемиянан труд всем точка ру диэҥҥэ заявление биэриэхтэрин наада. Оччону онно ханнык ордук үөрэхтэргэ үөрэтэллэрий? Билигин холобура ийэлэри ылан көрдөххө үксэ үөрэх тэрилтэтин үлэһиттэрэ. Ону таһынан холобура үөрэх здравоохранение үлэһиттэрэ бааллар, культура үлэһиттэрэ бааллар ийэлэр. Онон бу федеральный проект бэйэтэ биир үөрэхтээһин түмүгүнэн диэн биир көрдөрүүлээх. Ол көрдөрүүтэ холобура кини үлэ миэстэтигэр булан үлэтигэр сохрани гыныахтаах диэн. Показательбыт холобура бу ийэлэр геннэрэ аҕыһын бырыһын үлэ булуохтаахтар, үөрэнэммиттахтарына диэн. Онтон аҕа көлүөнэ генер был 75 бырыһын эмиэ кинилэр бэйэлэрин үлэлэрин хаалларыахтаахтар диэн программаларга ирдэбиллээхпит. А так ийэлэр үөрэммит программалар холобура эмиэ тунуччулар менеджер в образовании диэннэр бааллар, тьюторы диэн бааллар, логопедка бааллар, социальный педагог диэн үөрэннилэр, педагог дошкольного образования диэннэр, медицинский массаж, ону таһынан рабочай идэлэр эмиэ бааллар, портнойдар, швеялар, парикмахердар, онто оператор котельный диэн үөрэннилэр быйыл. Оттол үөрэнэн бары үлэ булуулара хайдаҕый? Онтон ийэлэр буланы биһинэрэ улахан аҥардара биһин бырыһына кинилэр уже үлэлэх ийэлэр. Выпуска олороллор булла дии. Икки категорияны үөрэтэбит. Биирэ ол үс сааһыгар дылы көрөн, оҕолорун көрөн олорон отпускаҕа үлэлээх ийэлэр үөрэтэбит. Иккис категория буоллаҕына бу алта сааһыгар дылы үлэлээбэт ийэлэргэ диэн. Үөрэнэр кэмнэригэр бу холобура иккиэннэрэ биирэ үлэлээх, биирэ үлэтэ суох буолар буолла дии. Ону үлэтэ суох ийэлэргэ алтатыгар дылы саастаах ийэлэргэ үөрэнэр кэмнэригэр стипендия төлөнөр. Үөрэн ачча үөрэнэн стипендия ыллылар. Үөрэнэн стипендия ыллылар аха. Барыта ти эппитин курдук 203 кыра оҕолоох ийэлэри үөрэттибит быйыл. Ото холобура ол кини бэйэтэ туспа үлэлээх уонна эбии үөрэнэр буллаҕына үлэтинэн үөрэниэхтээх эбэтэр атын олох атын эйгэни үөрэниэн Онтон сыалбыт хорукпут диэн именно кити үлэлээх ийэлэр оҕо көрөн олорор кэмнэригэр квалификацияларын сүтэрбэтиннэр диэн. Ол аты кинилэр идэлээх бэйэлэрин идэлэригэр аха. Холобура үс сыл оҕолорун көрө олороҥҥун киһи кыйыр холобура умнаҕан тэйэҕин, үөрэххиттэн, ону онон түргэнник кинилэр үлэҕэ тахсаннар адаптацияланнылар диэннэр оҕолорун көрө олороннор кинилэр холобура үөрэниэхтэрин сөп диэн кыах бэриллэр ити программа. Билигин бу уустук кэмҥэ пандемия кэмигэр эмиэ онлайн үөрэнии барда. Үксэ дистанционно барда. Ийэлэр ону тукары оҕолоох ийэлэр биллэрин курдук кыайан ыраах гыбан үөрэммэттэр буолла дии. Онон кинилэргэ билигин хаамай хөптөөх табыгастаах паайа диэн ити дьиэҕэ олорон үөрэнэһин диэн. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар дииллэр, ону истэбит. Үтүө киэһэнэн эфиргэ таһарабыт. Алло. Алло. Здорово. Здравствуйте. Маны боппуруостаахпын. Сүрбэ саастаах уол армияттан уже службалаан кэлбит уол үлэтэ суох сылдьар, үлэ көрдөһөр. Ону биржа труда били булаар дьону ханна хандах ити биржа труда маннык уолаттарга тугу сүбэлиэн сөбүй уонна хайдах үлэнин хааччыйан сөбүй диэн ыйытар. Армияттан кэлэр үөрэхтээх ту? Хо армияттан уже кэлэн механик үөрэхтээх, ону ол механигынан биржаҕа тура сылдьыбыта. Ону опытын суох диэнне били туох биэрэллэр ди список игин бу тэрилтэҕэ бар, бу тэрилтэҕэ бар диэн. Ону резюме тороллар, позвоним демер хүтэн хаалаллар. Сөп, махтал. Үтүө киһинэн би холобура биһиги хокуомутунан, нэһилиэн дьарыктаах буолу хокуонунан хүрбэ ыстатыйар олоҕуран бу профессиональный үөрэхтээһин баралларыгар бу армиятын кэлбит ыччаттар бу приоритет быһыытынан дьаллар кинилэр. Олор бастакы очередынан барахтаахтар. Кини билэн нэһилиэнньэ олохтоох бэйэтэ олорор сиригэр нэһилиэн дьарыктаах буолуга киинигэр кини электронно билин биэрэр. Эмиэ пандемиянан холобура очно тиийбэт буоллаа дии. 500 аҕыс 800. диэн горячай линияҕа эрийиэххэ сөп. Эбэтэр труд7.ру диэн ити портал бар билин Работа в России диэн портал иһигэр кинилэр электроннай сүрдээх боростуой, онно киирэн кини заявление биэрэн бу биһиэхэ учуокка туруон наада. Үлэ көрдүүрүнэн ол онно дьэ кэлэн онно вакансиялары кытта билсиһэн. Эбэтэр кини кыайан онно 10 күн иһигэр үлэ булбатаҕына 11 күнүгэр кинини холобура үлэтэ суох буолар, официально кини регистрацияланар, үлэтэ суох буоллаҕына, оччоҕо кини ити биһиги мероприятиеларбытынан ити механикынан холобура кыайан үлэҕэ ылыллыбатах буоллаҕына, биһиги хокуоммут этэринэн бастакытан туран эмиэ бу квалификациялара уже бэйэлэрэ ылбыт квалификацияларынан кыайан сатаан үлэлээбэт буоллахтарына, уонна холобура ил олох идэлэрэ суох буоллахтарына, кинилэр бастакы очередынан барыахтаахтар диэн бараллар үөрэхтээһиҥҥэ. Онон эһи аха кини улата переподготовка баран наада. Холобура билин хамай наадалар идэлэргэ үөрэнэн хөп буллаҕа дии. Ити армияттан кэлбит уолаттарга билигин үрдээх элбэх дьиэнэн кыах баар. Биди эдэр ыччаттан бэйдиттэн эмэ тутулуктаах ким үлэлиэн баҕарар үлэни һин бир булар диэн. Онон холобура биһиги ити местный кадр промышленность программанан билигин туохтаах элбэх соглашениелар баттаһаллан тураллар промышленный компаниялары кытта. Ол онно холобура кини кыттыһан бу нэһилиэн дьарыктаах буолун өҥү эмиэ онно анньыһан көрүөн сөп. Оччоҕуна кини холобура армияҕа сылдьыбыт буоллаҕына үлэни түргэнник буолар, оттон армияҕа сылдьыбатах киһи булара арыый да уустук буолар буолла да. Оттон араастаах буолар. Онно чолкай онно хайан да ирдэбил бар да армия сылдьыбыт буолуохтаах диэн. Хоох. Хайан да армия сылдьыбыт диэн хоох. Ирдэбил хоох буолар. Кини просто приоритет куту барар бастынан барыахтаах холобура. Именно уволенные из военной службы диэн бар. Холобура, кинилэри биһиги бастанан көрөбүт, онно биллэрин курдук холобура деквалификацията кырдьык эппиэттээбэт буоллаҕына, ити механиканан холобура кыайан үлэ олох хатан булбатах буоллаҕына, кини түргэнник олох атын рабочайдаах үөрэнэ охсон холобура барыахпытын сөп. Билин чата кэпсиэтэхпинэ полиметалл кытта полиметалл диэн хаҥа били Нежданинскай месторождение аһан эрэллэр де Томпоҕо. Билин үлэри кытта үлэлэһэ дьабыт ити үрүҥ көмүс хостооһунугар онно медер ыччаттар бу 121 киһини бэлэмнээммит кинилэр уже бу чопчу үлэ миэстэтигэр аһаҕас үлэ миэстэтигэр бу компанияны кытта тэҥҥэ үлэлэһэн холобур үөрэнэ сылдьаллар билигин. Конечно, үрдээх ыарахан били үлэтэ буллаҕа дии. Дробильщиктар, холобура кин аппаратчиктар геннere ону холобура эрдэттэн бэйэтин билиэн наада буоллаҕа дии. Холобур оннук көһөп түбэһэбин да суох диэҥҥэ биһиэхэ холобур нэһилиэн дьарыктаах буолуу кинигэр профориентацияны барахтан сөп. Оччо бу идэтинэн чопчу талан сыспат курдук. Дьону кини курс баран улартан кэбиһэн сөп. Сөп өссө көрөччү кыттыһар истэбит үтүө кэһэнэ. Алло. Истэбин аха. Аха, дорообо. Дорооболорун, үтүө киэһэни. Үтүө киэһэни. Бүгүҥҥү биэриини эриккен олоробун. Ити баспытаатал үөрэҕэр үөрэтэр киэҥҥитин интэригиэтим. Бэйэм түөрт саастаах оҕолоохпун. Үлэтэ уоппун. Аха, үс оҕолоохпун. Онно үрдүк үөрэҕи бүтэрбитим. 2005 сылаахха ФПИ Егуга үөрэнэҕим дии. Уонна тии баспытаатал үөрэҕэр үөрэнэргэ эппиэттэһэбин доо, төһө үөрэтэллэрий диэн боппуруостаахпын. Уонна хаһан бу үөрэх саҕаланарый диэн. Сөп, махтал. Бу программа кини биһи бу январьтан билэ хаалаатахпытына, ити программа чуолкайданнаҕына, федеральный проекка ханнык атын проекка киирэрэ чуолкайданнаҕына, эмиэ ити алтатыгар дылы хастаах ийэлэрэ холобура үөрэхтээһин программатын хааллардахтарына, Кини нэһилиэн дьарыктаах буолуп кини нөҥүө кэлэн үөрэнэн хөп. Кини билигин үлэлээбэт буллаҕына, оҕото холору түөттээх буллаҕына хапсар ити программа хапсаҕыт. Уонна үлэлээбэт буллаххытына ти мааны эппитин курдук үөрэх кэмигэр эмиэ стипендиялар. Стипендията төлөнөр. Стипендия Уонна ити воспитатель диэн точно это ити биһиэнэ булана программабытынан туох диэн кылгас кэп болдьохтоох үөрэхтээһин диэн. Ол ата биһи холобура орто анал үөрэҕи эбэтэр үрдүк үөрэҕи холобура биэрбэппит буоллаа дии. Именно программабыт аата бу профессиональный үөрэхтээһин уонна эбии дополнительный үөрэхтээһин диэн. Оччотугар кини билигин ФТИ үөрэхтээх инженер буоллаа дии уонна бу воспитатель дэтэр кэйин үрүнэ кыаҕа. Үөрэниэн хөп. Кини тон үрдүк үөрэхтээх буоллаҕына именно переподготовка диэн баран хөп. На базе высшее образование диэн, ону образовательтан үөрэх тэрилтэлэрин кытта эмиэ чуолкайдаһан бу программаны үөрэтэн баран холобура ну курстарга кылгас кэмнэ болдьохтордоох. Биһиэнэ хаамай уһаабыта алта ыйдаах курстар диэн бааллар. А так эти холобура институт дополнительного образования Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет иһинэн үрдээх элбэх программалар бааллар. Барыта холбоон холобура оҕончо араас программалар бааллар билин. Ону үчүгдүк бэйэтэ билигин хайаан көрөн программаны талан отон барыахтарын сөп. Үөрэнэр. Оттон ити билигин холобура пандемия кэмигэр элбэх киһи үлэтэ суох хаалар түгэннэрэ бааллар. Дии чааһынай тэрилтэ үлэлээбиттэригин холобура хайыылар. Итинник дьон үөрэххэ барыыларын билигин хааччыйыахпытын сөп дуу, эбэтэр ол ханнык программа киирэргэ тэһэбит? Оттон бу Хыл түмүктэннэ диэбит курдук бу барыта холбоон быйыл 2600 киһини биһиги профессиональный үөрэхтээһин хайысхатынан үөрэннэн уже хорохтор бүтэрдилэр улахан аҥардара хорохтор үөрэнэ сылдьаллар онно өссө бу декабрьга эмиэ алга барыахтаахтар хорохтор ону билин былырыыҥҥы кэми кытта тэннэн көрдөххө конечно үрдээх көрдөрүүбүт үрдээн улаатта Үлэтэ суох үлэтэ суох киһи ахсаана былырыын холобура баччаларга ылан көрдөххө 8 тыһыынча тан тахса киһи учуокка турар эбит буолла үлэтэ суоҕунан официально дии билиҥҥи туругунан холобура 30 тыһыынча 30 910 киһи турар бүгүҥҥү тугунан туругунан онон холобура ити даҕаны көрдөрөр үрдээх элбэх киһи кырдьык бу пандемия охсон чааһынай тэрилтэлэрин хабылланнар дьон үлэтэ суох хаалата ити барыта ити баар холобура биһиэхэ ыппары көрдөрөр буллаа дии онуттан иһигэр ыччаттары далан көрдөххө холобура биһиэхэ мүһүрдээх элбэх билиҥҥи туругунан холобура 10 төрдүтүттэн 10 төрдүттэн 24 төрдүгэр лаһаастаах холобура эдэр олох оскуола кэнниттэн үлэлээбэккэ сылдьар оҕолор холобура 3 тыһыынча тахха учуокка турар эмиэ холобура билигин онон Наһаа элбэх эбитчи. Оттон ол иччиччэ отучча хас төгүл ити? Түт үс төгүл. сылай аҕыс дьэһэтэй төгүл Почти түт төгүл Почти булла. түт төгүл, Ити эччэл киһи үлэ үлэ булуута билигин кыллы да. Уонна ити иччэл киһини үөрэттербит биһиэхэ билигин кыллы да. Билигин буллаанаттан биһи харас туохтар хайысхалар баллар холобура биир көрүҥүнэн дибирэхтээн балар буллаа дии. Нэһилиэн дьарыктаах буолуу хулуспатын иһигэр 10-тан тахха государственный услугалар баллар. Ол иһигэр холобура кинилэр быстах үлэнэн хааччыллыахтарын сөп. Общественная работа диэн аттанар нуччалыта. Холобура самозанятость программата бар. Ол онно ити субсидияға кинилэр бээлэрэ эми хайыахтарын сөп, кыттыахтарын сөп ити программа. Холобура бээлэрэ бизнес-планнарын көмүскээннэр халкы дьыала арынабыт диир буллахтарына. Онну таһынан ити олох үлэлэрин кыайан булбат дьоннорго психологическая поддержка диэн программалаахпыт. Үлэ хатаан булбат эдэр ыччаттарга да буоллун, эбэтэр чаастаах да дьоҥҥо буолан социальная адаптация диэн программалаахпыт. Бу үлэ көдьүр диэн эми үлэ. Онно ити холобура ити программалар үрдээн көмөлөһөллөр. Ону программаны ити эдде ол чокутура кэлбит дьоҥҥо биллэр билиһиннэр. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу хулуспатын өҥөлөрө ити. Өссө көрөччүбүтүн холбуккар истэбит үтүө кэһэнэн. Эфирге таһарабыт үтүө кэһэнэн. Алло, дораболор. Дорообо. Мин манна ыйытыылаахпын туох племяннигим үлэ көрдүүр. Уонна буоллаҕына биир да сылыда ханна баарын булбакка иһэллэрди. Ханнык улуу Оны заявлениены ханна биэрери, хайда биэрери. Куоракка баргытта? Да, да. Дьокуускайга. Былырын биһи саҥа бу нэһилиэн дьарыктаах буолуу хулуспатын официальная модернизация бара турар билигин уларытыы уруккуттан. Онон бу фронт офис аһыллыбыта дии. Петра Алексеева диэн Олоҥхо торговый центрын утары турар дьиэ кэннигэр бар. Петра Алексеева уулуссаҕа. Онно уонна тимарын эппитин бу телефона 500 800 диэн эти горячая линия этинэ диэн тиийэххитин Билигин баһал сенне хуруйуккара тиитырга 500 8 800 500 8 800 сен баһал хуруйаман турурукка онно то көрөнгө тели. Уонна билин пандемиянан очно баттар жону прием хоқ буллаа ди көңүллэммэт эппитин буду труд всем диэн порталга кириэхтэринэ трудвсем.ру. Манна мен Портал работа в России диэн. Нуччулу хуруйабын да? Портал работа в России диэн. Труд всем. Бу булар эбит. Инне киирэн регистрациялар балан олох үлэтэ хооходжар үлэтэ хооходжар үлэ көдьүүр киһи ыһыллаах оруктаах үлэ булуом диэн холобура хайыр киһи итинэн киирэннэр үлэ булуохтурун сөп. Аха, бу бар эбит. Работа быһыдьар, холобура труд всем диэн Гуглга хантык баарар түөҥҥэ көрдөрөн иһэхэҥти. Аха, бу манны көрүөбүт, онно работа в России диэн манны тахсан кэлэрбит, бу манны киирэҥҥэ тиһиги поисковикка төкөрдөтөх. Инне да инне холобура билигин ити порталы бартын хүрүннэннер Россия дүнэн типир портал, онон үлэ биэрээччилэр эмиэ холобура тинне бээлэри киирэннэр интен киннер үлэһит булан ылыахтарын сөп, дьон киирэн үлээх киини булуохтарын сөп. Үлэ биэрээччини. Үрдэн трени портал инне киирэнгит. 190 тыһыынчалаах хамнастаах үлэһиттерге тиийэн адыялар эбит. Инне киирэннер Россия дүнэн итинне барыта холобура биир база. Онон биһиги үлэ биэрээччилэрбит эмиэ түгэнинэн туһанан эмиэ тиэхпин баран холобур бээлэрэ үлэ миэстэтин таһаарар бу хокуоннан упсайын үлэ миэстэтин таххар түгэнигэр кинилэр билэриэхтээхтэр. Нэһилиэн дьарыктаах буолуу киинигэр онно бу кинилэргэ бу үрдээх удобный портал манна киирэннэр кинилэр бээлэрин көрдүүр идэлээх дьоннорун манна эмиэ холобур киллэрэннэр биэриэхтээхтэр. Үлэ көрдүүр киһи, үлэ биэрээччи киһи бэйэтэ толорун сөп бу сайка киирэн. Манна заявление толорор киирэн. Заявление толорор. Ол заявлениета автоматически центрга тиийэр. Онтон тахсалар. Оттон эһиги холору чокку турбут киһи төһө уһуннук үлэ көрдүөхтээҕий? Үлэтэ хуох иджара хөбүй. Оттон олох булбатаҕына хайда буоларый? Хокуонунан холобура кини бастаан кэлэн үлэ көдьүүрүнэн учуокка турар. Үлэ көдьөөччүнэн диэннэр. Ону үлэ көдьүүр холобура 10 күн иһигэр. Онтон кыайан олох үлэ булбатаҕына ити онтон биддere кини официально үлэтэ суох статус ылар. Олох официально дьоччоҕуна ол статус ыллаҕына олох кыайан кырдьык үлэ булбатаҕына ыллаҕа. Ол иннинэ холобура специалистэр үлэлэһэллэр. Киниэхэ сөптөөх үлэни буларыгар көмөлөһөллөр. Онно онтон ити холобур учуокка олох турдаҕына мероприятиелары холобур ол профессиональный үөрэхтээһин эбэтэр кини олох хатаан булбат буоллаҕына идэтин уларытан наада диэн буоллаҕына кини кини холобур оннук барыан сөп. Онон наһаа үчүгэй психологическай көмөйүн оҥоһуллар эбит дии. Ити психологическая поддержка диэн конечно киһи үлэтин үтүрэрэ диэн эмиэ үрдээх тустаах киһиэхэ үрдээх ити эмиэ охсуу буллаҕа дии. Холобура олох үлэттэн сокращение түбэһэн хаалбыт дьоннор эмиэ Холобура, араас случайдар буолуохтарын сөп. Ол онно итиннэ психологтар үлэлэһэллэр. Холобура, стрессовый ситуацияттан тахсан, хайда үлэ көрдүүргэ. Бу көрөөччүлэрбит суруйаллар сөп. Үлэтэ суох дьоҥҥо ыйдааҕы максимальнай төлөбүр төһөнүй, төлөбүр суумата туохтан тутулуктааҕый? Пособиеттан кинилэр үлэлээбит туохтар периодтарыттан тутулуктаах. Максимальнай уонна минимальнай диэн арахсар. Алын кээмэйэ, пособие алын кээмэйэ холобура балтараа тыһыынча. Ону районный коэффициеҥҥа төгүллүүгүн, районный коэффициент диэн ылата чохолбура ылан көрдөххө, Дьокуускай куоракка 2 тыһыынча мөһөөх курдук буолар. Оттон холобура Бүлүү бөлөх диэки ылан көрдөххө 2 тыһыынча 4 мөһөөх курдук буолар. Онтон үрдүкү кээмэйэ диэн буллаҕына 12 тыһыынча мөһөөх отут. Онтон эмиэ районный коэффициент эбиллэн холобура куорат киэнэ эмиэ атын буолар буллаа дии. 19, 17, 18 диэбит курдук. Холобура Хотулус киэнэ үрдүк буолар коэффициенна. Онно түгүлэ ол суумата тахсар. Ону пособие ылан диэн оттон холобура хаамай ылбыт сорукпут диэн биһини холобура дьон үлэ былааһына буолуохтаах. Биһи службабытыгар нөҥүө. Онуттан олох кыһалҕалаах кыайан олох үлэ булбат дьоннор билэрин курдугуттан билин ол үлэ көрдүүр кэмнэригэр диэн баар учуокка кыһалҕаттан тураллар буллаа димэ. Ол кэмҥэ типа пособие төлөнөр диэн. Билигин була оҕолорго төлөнөр этэ. Бу нэлээн алтынньы бастакы күнүттэн ити быстах туохпут программа тохтообута. Оҕолоругар хаччылаллар этэ үлэтэ киһи эби. Оччо билин булбаттар. Бу ыйытыы бар ити тохтообута. Бастакы алтынньы бастакы күнүттэн ити программа тохтообута. Булбаттар билигин. 16 сааһыгар диэри оҕолоох үлэлээбэт ийэҕэ туох эмэ программа дулгуту да бар дуу диэн ыйтар ити. 16-тыгар дылыда. 16 саастаах ийэлэр кини Офсай программанан барыан сөп. Холобура, кини үлэтэ суох буоллаҕына, Влади. Биһиэхэ үлэтэ суох учуокка турар буоллаҕына, кини ити ити мин эппит мероприятиеларбар кыттыан сөп, кини бэйэтэ заявление өрүөн. Көрөччүбүтүн холбуохха, онтон реклама барыахпыт. Дьэр истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Дорообо. Дорообо. Истэбит ыйытыгын. Үтүө киһинэн. Бу манна вопрос этийдим. Ити холобура уолум армия баран баран барыан иннилиэр ыстаа дьон уолус барар уонна армията кэлэн үлэтигэр кэлбит үлэтэ суох сылдьар хайдах Сөп, махтал. Үчүгэй үстүөкэ хаалым армия барын иннинэ. Армияттан кэлэн баран үлэтэ суох сылдьар диэн буолла. Армияттан кэлэн үлэтэ. Үлэлии сылдьан армия барбыт. Онон миэстэтин Хотел кини үлэтэ суох үлэ көдьүүр буолла дии. Билим үлэтэ суох. Онтон ити эмиэ битим курдук хатылыр булахпыт дии. Үлэтэ көдьүүр буоллаҕына нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу кинигэр кини көмөчү кэлиэн хөп заявление хуруйар. Ити арыйда атын дии. Кинини була үлэлии сылдьан армия барбыт. Армия барбытыгар уволигин алар эбит. Тэрилтэтэ да. Ураталлар эбит. Тати онтон трудовые уже атын спор булла ди. Аны мен холобура. Очотой хада буохтай армияга үлэлииден армияга барар буллаана кирдик холобура дьахтар холобура төрүү барарыгар кин декрекке диэн барар булла ди уходу барар. Онтон эр киһи холобура армияга барарыгар кини үлэтин бесете халбат да. Онтон кини үлэ берээччи хайдах договордаан дьыбытыттан булла ди. Холобура кинилэр бар туохха краткосрочный туохха договордаах болу ди. Холобура Олин тута договорун туга бүтэн холобура баарыннык кымыты улаханы хайдахтаан үлэ берээччи үлэлии сылдьар киһини ыытан баран барбытын кэннэ устан кэбиспэт буллай. Договорыттан тутулуктаах. Эгер хайыр булан отон билин уже ол уже трудовой спор болар булла ди. Үлэ берээччини үлэлээччи киһинен диэн буолар. Ону кини туохха обращайся гынан сөп холобура туох инспекция труда Трудовой инспекция диэн бу не сөп. Онтон консультациялаһын сөп. Эбэтэр кини кинини хокуну хоколор онну устубут буллахтар. Та бир басыкана договорын көрөхана дуулла. Холобура срочно трудовой договор була, кини уратылы план именно хайдах быраптак булахтар ди. Боллубутун аха бэйтин бравын. Консультациялаһын наада бир. Билин кылгас реклама тохтуохха, ол кэнниттэн биһиги өссө кэпсэтиибитин салгыахпыт, аҕам саастаах дьоҥҥо үөрэхтээһин туһунан өссө ырытан биэриэхпит, көрөөччүлэрбит эмиэ ыйыталлар эбит, оннуттан эһиги тылы бүтэр эмиэ хоруйдуохпут биһигин биргэ буолуҥ. Биэрибитин салгыыбыт билигин өссө бу түһүмэхпитигэр оччоҕуна ити аҕам саастаах дьоҥҥо үөрэх туһунан ыйытыах кэпсэтиэххэ манна көрөөччүлэрбит суруйаллар аҕам саастаах киһи үөрэниэн сөп дуо диэн пенсия тахсыбыт киһи. Бу 2019 сыллаахха бастакы федеральный проект киирэригэр пенсия тахсыан иннинээҕи 5 сыл диэн этэ категория. Холобура пенсия олата предпенсионердары дебылла диэн. Онтон ити программа кэҥээн быйылгыттан предпенсионердар диэн пенсия таххан иннээҕи 5 сыл дьон хастаах дьоннор, ону таһынан биэһинтэн үһэ хастаахтар диэн. Инне олохоннук олох хааччыллыы маннык эрэ сааһыттан баннык сааһыгар диэн суох. Программа уллааны иһигэр эмиэ ити кылгас болдьохтоох кэмнэргэ бу хастаах аҕа хастаах киһи халгыы үлэлиибин, онно олох диэн бэйэтин хыллаах руктаах киһи диэн программа холобура үөрэниэхтэрин сөп. Өчө сәттуо чалахта була үөрэниэн сөп. Хэттуон чалах боллаҕына үлэлии сылдьар боллаҕына, халгы кини үлэтин халгы үлэлиибин диир боллаҕына үөрэниэн сөп. Холобура, холобур курдук эттэххэ, Чурапчыга холобура журналист баар этэ. Кини хэттуон чалаах этэ. Холобура бэйэтэ компьютерга үчүгэйдик бэчээттээбэт, үчүгэй суруйааччы, бэйэтэ хаһыакка суруйар буоллаҕа дии. Онно били кыратык проблемаланан ол мэнэ компьютер генерир үөрэммитэ. Оператор ылыам диэн эбии компьютернай грамотность компьютер программатыгар үөрэнэн бэйэтин хайыннардаҕа дии, онно халга холобура үлэлиир. Аны буллаҕына ити оскуоланы бүтэрбиттэр үлэлиилэри диэн эмиэ баар этэ да? Ой, студент үөрэҕин бүтэрбиттэр диэн. Выпускниктар диэн. Выпускниктар. Оттон бу нэһилиэн дьарыктаах буол государственный комитета бэйэтэ иккитин чугунатталтан уполномоченный буолабыт, мониторинг ыытабыт. Бу биһиги студеннарбыт үөрэхтэрин бүтэрэн бараннар төһө үлэ булалларыгар, отон ханна ханна тиийэн үлэ булалларыгар именно көмөлөһүү диэн буолар буолла дии. Ол программатынан быйыл холобура тоҕус аҥар тыһыынча оҕо бүтэрдэ. Бүтэрэр бу хүрбэ аллаах выпускниктар бүтэрдилэр. Оны то пандемия конечно мэһэйдээн дөҕөн эмэ оҕустардылар. Ол курдук холобура былырыын биһи көрдөрүүбүт эмиэ кырдык аччаата. Үлэ булар улар миэстэлэрэ холобура былырыын опсай туга биэһин түөрт буолла холобура быйыл биэһин биир кырыан курдук буолла. Онон биһиэхэ улуустарбытыгар була комиссиялар үлэлииллэр. Бу хаҥа туох дьаһал тахсан комиссиялар администрациялары кытта үлэ биэрээччи уонна үөрэх тэрилтэлэр буоланнар кинилэр ити оҕолорго көмөлөһөннөр билин даҕаны биһиги четүс үстэн тахха оҕобут пока үлэ булбакка сылдьаллар. Ол онно үлэлэһэ сылдьабыт. Онно түтүгэһинэн туһанан туох диэхпин баарабын. Бу турдаҕата биһиги правительство председателин бэйэтэ ыытан бу именно улахан мунньах ыытыллан турар. Бу бу үөрэхтэрин бүтэрбит ыччаттар студеннар үлэ булууларыгар диэн проблема. Ол онон дьаһал тахсан бу январь сүүрбэтин кэнниттэн улахан ярмарка буолаары турар. Үлэ миэстэтин ярмарката. Онно була ону эдэр ыччаттарга, ону выпускниктарга диэн. Ону түгэннэн туһанан. Ити тохсунньу сүрбэ Хүрбэтин кэнниттэн. Сүрбэтин кэнниттэн. Хүрбэтин кэнниттэн буолуоҕа. Онон тэми биллэриини кэтэһэ эдэр ыччаттар холобура кырдьык үлэ ырыкатар булбат буолахатына итиннэ эмиэ холобура хаста площадканан ыытыахпыт. Холобура социальный адаптационный мероприятиялар эмиэ буолуохтара, профориентационный отдельный блок буолуоҕа. Оннуттан бары бу отраслевой министерстволар кыттыахтаахтар. Мария Захаровна, быһаччы маннык эттэххэ, ким үлэҕэ наадыйар, үлэ боппуруоһугар интэриэһиргиир, ичи үөрэхтээһиҥҥэ эмиэ интэриэһиргиир дьон барытын ити эһиги сайтыттан билсэллэр. Госкомитет сайтыттан, итиэннэ бу ким диэтибитий биирбит Работа в России. Портал Работа в России итинэн заявление хор берилдер. Онно туохха хайылар бу интерактивный портал бар эмиэ Центр занятости диэн. Ол онно киирэн эмиэ көрүөхтэрин сөп. Мария Захаровна, махтанабын биһиги биэрибитигэр кэлэҥҥин ыалдьыттаабыккар, онуттан бу эмиэ ыйытыы барыта ити учуокка тур. Оһуннарба туох диэн ыйытыы көппүттэн кибиэххэ үлэ булбутун кэннэ учуоттан хада уһуллабын диэн ыйытыы бар этэ. Үлэ буллаҕына учуоттан уһуллар. Автоматически. Бэйэтэ баран тугун биэрэр була докумуонун бэргэтэр докумуонун биэрэр онон уһуллар. Үлэтэ суохтар алтан аҥаар тыһыынча төлөнөр дуо мин оҕом турар да 2 тыһыынча кыайбаты төлүүллэр диэбиттэр. Это кини ти алын кэмэдээх пособиены ылар. Ылар, потом ол мени били эддил үлэбэтэх була олейн. Оннук көрүллэр. Оннук. Сөп, эйиэхэ махтанабын. Бүгүн биһиги биэрибитигэр кыттыбыккар Мырза Харымнуттан үлэ чааһынан өссө кэлэр сылга мечи дьаарбаҥка саҕана раһамия көрсөрбүт буолу. Күнү көрөшөрбүт билигин биһиги салгыы быһа холбонобут, онуоха мин биир дэлэҕим Дьулус Иванов Бэс Чагдаҕа Сосновый бор оҕо сынньанар доруобуйатын тупсара киинэ бастакы чөлүгэр түһэрии смената арыллан үлэлии сылдьар сиригэр тиийэн үлэлиир, онон быһа холбонор, онтон киниэхэ тылы биэриэҕим. Билигин оттон коронавирус тарҕанар балаһыанньатын эмтэнии, чөлүгэр түһэрии боппуруостарын сырдатыыны салҕаан, салҕаан туран, тиһиктээх үлэни салҕаабыт. Бүгүн COVID-19 күнүттэн оҕо доруобуйатын чөлүгэр түһэрии туһунан эһиэхэ анаан сырдатыаҕынан онон болҕойон көрөгүтүгэр ыҥырабын. Дьэ эрэ Дьулус, тылы эйиэхэ биэрэбин. Үтүө киэһэнэн Олег, үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, Сосновый бор оҕо сынньанар уонна доруобуйатын тупсарар киинигэр кэлэн турабыт. Бу манна билигин оҕолор, ковидтан эмтэммит оҕолор туруктарын тупсараллар. Бу туһунан сиһилии биһиэхэ, миэхэ Сосновый бор оҕону сынньатар, доруобуйатын тупсарар киин эмтиир чаһын сэбиэдиссэйэ Изабелла Семеновна Тихонова кэпсиир. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн, бары көрөөччүлэр. Биһи манна ахсынньы бэһис күнүттэн саҥа профильнай смена арыйаммыт үлэлии үлэбитин хаалаатыбыт. Баран манна билсиэххэ хайдах биһи үлэлиирбитин. Аха. Хас оҕо баарый бу кииҥҥэ? Бу кииҥҥэ билигин аҕыһын оҕо сытар. Ол маҥнай Роспотребнадзор көҥүлүнэн көҥүлүн ыламмыт биһи биомбраһын проектной мощностан үлэлиир Ол эн билигин аҕыһын эрэ оҕо бар. Уруккута сүүсчэкэ үс сүүсчэкэ оҕо сытар булааччы. Бу бастакы смена. Аха, бу бастакы смена, хаама уратыылаах смена. Ол сменанан биһи именно ковидынан ыалдьыбыт оҕолору манна эмтиир дьабыт билигин доруобуйаларын бөҕөргөтө. Ол Онно билигин ол аҕуон оҕоттон бары чэпчэки туруктаахтар. То есть чэпчэкитик ыалдьыбыт оҕолор, эбэтэр бессимптомнайдык ыалдьыбыт оҕолор бааллар. Барыта в основном икки пневмониялаабыт оҕо баар, бронхиальнай астмалаах оҕолор бааллар, анемиялаах оҕолор бааллар. Онно үксүлэрэ бары күөмэй ыарыылаах оҕолор. Онно би Ханнык специалисттар бу оҕолору көрөллөрүй? Аха, манна биһиэхэ толору медицинскэй наблюдениеҕа сылдьар буоланнар оҕо бырааһа баар, ЛФК бырааһа баар, тиис бырааһа баар, уонна медсестралар бааллар. Оҕолор төгүрүччү күн аайы медицинскэй наблюдениеҕа сылдьаллар. Күҥҥэ иккитэ температураны кээмэйдиибит, онно туох эмит жалобтаах оҕолор баар буллахтарына күн аайы көрөбүт олору. Онно күн аайы медицинскэй процедура бараллар. Хантан ханнык улуустан кэллилэр оҕолор? В основном манна бары куорат оҕолоро. Маҥнайгы сезоммут буолан пробаҕа дьиэбит курдук куорат оҕолорун ылбыппыт. Тоҕо диэтэххинэ санитарно-эпидемиологическая обстановка хахайдыгар ыараххан буолан куорат оҕолорун хаалаабыппыт. Онно пригород аҕыйах оҕото баар. Баһаса биһиги көрөччүлэрбитигэр көрдөрүөххэ туох ханнык кабинеттарын Ага. Чэн баран көрүөххэ бастаан манна физиотерапевтический кабинет диэн бар. Манна биһи аппаратуранан эмтиибит. Бу курдук бу кабинетка. Көрөбүт курдук кислородунан эмтиибит. Быйыл хаҥардыы мана туттан эрэбит быйыл. Бу кислородный концентраторынан халгын тыыннары олоробут бу оҕолорго. Онно маннык КУФ диэн аппарат бар, ингаляционный ультрафиолетовай коротковолновое излучениеннан күөмэй, мурун ырытын эмтиибит. Бу наһаа туттуллар аппарат. Онна манна бу визиатроник диэн аппарат бар. Бу манна бу туох көһөп. Оҕо хараҕын былчыҥнарын тренажер. Тренажердан миопиялаах оҕолорго бу картинканы көрөн тренажердан эмтенер. Хараҕар дьэ. Аха, хараҕар. Сөп салгыы. Салгыы манна эмиэ физиотерапевтический кабинет бар. Манна биһи хаамай туттар тэрилбитчиэби курдук. Бу манна лампаннан эмтиибит. Анал лампа бар, биоптрон диэн ааттаах. Ол онно ити оҕолорго светолечение диэби курдук. Уотунан эмтиибит ити проекция бронхов, легких, онон ити анал уотунан эмтээһин болар. Оны күмэй эмтиэххэ сөп. Бу аппаратынан вообще тугу барытын эмтиэххэ сөп. Позвоночнигы даҕаны ис органнары барытын эмтиэххэ сөп. А так биһи билин хаамы туттарбыт диэн ол тыҥа өттүнэн эмтиир боламмыт больше легкие лечим. Ото билигин оҕолор туруктара хайдаҕый? Оҕолор туруктара барыта үчүгэйдэр. Үчүгэй туруктаах оҕолор ылбыппыт. Манна киирэллэригэр сразу медицинское обследование курдук оҥоробут, спирография диэбит курдук, ол тыынар органнарын проверкалыыбыт, хайдах тыыналларын, ну, какие последствия вообще от ковида были. Онтон онно сатурацию кислорода проверкайыбыт, көрөбүт. Онно хата онно биир кыра сатурациялаах оҕо то есть кислородтара үчүгэйдик үчүгэйдэр организмнарыгар. Салгыы ханна кэллибитий? Салгыы манна эмиэ физиотерапевтический кабинет бар. Манна прессотерапия диэн ааттаах. Бу манна бу ну манна пока никого нет же. Онтон бу манна бу анал костюм. Ол костюмү оҕо сытан баран сытар. И манна сжатым воздухом давление бериллер. И массаж курдук оҥоһуллар. Онно лимфатическая системаны күүс көлүлэтэр, оннук токсиннары таарар. Очищение организма курдук болар. Халгыы манна биһи хаамай-хаамай наадалаах туһанар ньымабыт диэн, это лечебная физкультура диэн бар. Онно бу маннык массажный оруннардаахпыт. Итини оҕолор массажтаналлар, ытаннар эрэ. Хэп, онно бу хаамай туһанарбыт диэн бу лечебная физкультура, ити спорт инструктордаахпыт. Кинилэр маны тренажерынан занимайся сигналлар, онно буһанна тыынар гимнастика оҥороллор. Онно маны общие укрепляющие процедуры диэбит курдук. Ол күн аайы манна кэлэннэр отрядтар бэйэлэрин графигынан кэлэннэр занимайся сигналлар, дьарыктаналлар. Алгылларыгар эмиэ графигынан, то есть оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта улаханнык общайся гымматтар. То есть только отряд сам ходит. Онтон через неделю где-то көҥүл биэриэхпитин сөп на проведение массовых мероприятий, например, да? Так, он на дальше у нас кислород. Ага, кислородный коктейль диэн биэрэбит. Ото бу оҕолору анал менюннан аһатар буолуохтааххыт. Тиман хайдах тобулаҕытый? Ага, би анал меню бар. Би Саха сирин институт здоровья кытта бииргэ оҥорбут менюлаахпыт. Ол менюбут Роспотребнадзор эмиэ утверждайдаабыт менюта. Ол онно витаминнээх, улахан калориялаах, иҥэмтиэлээх ас аһатабыт, күҥҥэ биэстэ аһатабыт. Онна витаминизация третьего блюда диэн бар. Ол аата оҕолорго утахтарыгар витамин эбэбит. А вот это кислородный коктейль диэн, итинник кислородунан, эмиэ концентраторынан оҥороммут итинник коктейль иһэрдэбит оҕолорго. Онно витаминнээх чай иһэрдэбит күн Ото бу пандемия бириэмэтигэр эһиги үлэҕитигэр эмиэ харгыс таҕыстаҕа дии. Хаһан хаһааҥҥыттан урукку графикатыгар үлэлиигитий, үлэлээн саҕалыгыт? Вообще, если пандемия көҥүллээтэҕинэ хасынтан өлүөхпүтүн сөп. Дьиннээҕитэ. А так вообще былааммытыгар хим биир бу үлэбитин халҕаара гынабыт. Ковидынан ыалдьыбыт оҕолорго тохсунньуттан олох ыйга иккилии смена ыытаары гынабыт. Тогда ыйга 200 оҕо сытар курдук буолар манна биһиэххэ. Манна Манна өссө уонна биһиэххэ атын биир ньыма баар. Соляная комната диэн. Бу искусственный созданный микроклимат соляных пещер диэн буолар. Ман тууһунан эмтээһин диэн. Бу биһи манна Кэмпэндээйи тууһунан эмтиибит. Кэмпэндээйи тууһунан эмтиибит. Бу истиэнэлэрэ, муостата барыта Кэмпэндээйи тууһунан оҥоһуллубут. Бу манна олоронно тыыналлар. Именно тыынар органы еще дьайар. Ыраастыыр. Он соль вообще сам по себе обладает таким эффектом, противовирусным, антибактериальным эффектом. Олен бу вообще зона быт хаамай ыраас зона дьин аттанар бу хос. Ата биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит эмиэ WhatsApp-ка хуруйан эрэллэр. Бу ханна баарый, итиэннэ хайдах манна педиатр аныыр дуо дииллэр манна кэлэллэргэ. Хайдах заявка биэрэллэрий? Аха, заявкабытын биһи сайтаахпыт бэйэбит Сосновый бор диэн. Сосновый бор ект.ру диэн. Онно онлайн заявка билэн түөрүөххэ сөп. Онно барыта бар документы для, для заезда диэн. Любой киһи, любой родитель имеет право подать заявку. Барыта бесплатно у нас. Төһөр эмтэнэллэри? Манна би билигин 14 күннээх биһиэхэ заезд. 14 күн эмтэнэллэр. Онтон бу бу заезд кэнниттэн өссө биир краткосрочный эмиэ дохаҥа дьылга дьири биир кылгас сезон эмиэ арыйаары гынабыт. Атак 14 күн буолар. 14 күн биир смена дия. Ага. Сыаната төһөнүй диэн ыйыталлар биһиги көрөсөр. Ага. Сыаната бесплатно. Босхо. Босхо. Сайаапканы сосновый бор. Сосновый бор ект.ру диэн аха сайтка биэрэхтэн хөптү. Сосновый бор Якутск диэтэххитинэ сайт тахсан кэлиэҕэ. Ага, ол бар. Барта онлайн можно заполнить. Там проблем никаких нет. Очоҕуна билигин аҕуһан чоҕо баара өссө буллаҕына эбии хадыр мана элбэтэр игин курдук сыл бар ду былаан. Элбэтэр элбэтэр сылбыт диэн бэйэбит элбэтиэ этибит. Но билигин санитарно-эпидемиологическай ирдэбилинэн бион эрэ бырыһын булуохтаах мощностьпыт. Ол иһин биһи сүүс сүлбэ эрэ оҕону ылар кыахтаахпыт. Аты манна оҕолор биле өр кэмнэ дьиэҕэ олороннор хылайаллар даҕаны була оҕолор кытта манна алтыһан бу курдук сүрдээх үчүгэй этэргэли условияҕа дии. Уонна таһырдьа оҕолор дьарыктаналлар дуу? Аха, таһырдьа таһарабыт. Күнээйи Теренкур диэн биэххэ маны тропа бар. Сосновый борга бэс чагдага тропа специальный оҥорбуппут. Онно тахсаннар инструкторы кытта хаамаллар, дьарыктаналлар, күүлэйдииллэр. Где-то күҥҥэ 15-ти, 30-туу көрүҥүнүтэ салгынтан тутулуктаах температура. Оҕолор саастара хаһый? Хэтте хаттан он этте хаска жери. Оскола хастаах олора. Аха. Биһиги бу билигин тугу көрөбүт? Бу билигин манна биһиэхэ түһүлгэ диэн түһүлгэ кэллибит. Манна икки отряд занятие буола турар мероприятие. Бу мероприятиены бүгүн ити вожатайдарбыт салайаллар. Вообще постоянно вожатайдар манна олороллор. Круглосуточно. Кинилэри кытта наар итинник мероприятие оҥороллор. Кинилэр бэйэлэрэ туспа программалаахтар. Ол программаларын тустарынан биһи вожатайдарбыт кэпсиэхтэрэ билигин. Валерия Германовна Кардашевская Сосновый бор оҕону сынньатар, доруобуйатын тупсарар киин баһаатайа мин аттыбар бар. Үтүө киэһэнэн буолуохтун күндү күөх экранынан көрөөччүлэр. Чара баһасы кэпсээр хайдах дьарыктанаҕытый? Биһиги оҕолору сарсыарда турааттарын кытта дополнительное образованиенан дьарыктыыбыт. Или эбэтэр кинилэр оскуолаҕа били зумунан үөрэнэр булахтарына эмиэ параллельно онно үөрэнэллэр. Аха. Онтон эбиэттэн киэһэ проектная деятельность буолар. Кинилэр онно араас. проекттара оҥороллор или эбэтэр бу биһиги холобур кыракый оҕолорунан оҕолору кытта дьарыктанабыт. Ону онтукаларбыт булаҕына хаһыат уруһуйдууллар новогодняй или төрөппүттэригэр новогодняй открытка. Күҥҥэ хас чаас үлэлиигитий? Биһиги сарсыарда тоҕустан киэһэ тоҕуска дылы үлэлиибит, но киэһэ өттүгэр булаҕына кинилэр ночной вожатайдар диэн бааллар, кинилэр кэлэн түүҥҥэ өттүн кинилэр көрөллөр. Оҕолор төһө сөбүлээтилэрий? Оҕолор олуһун диэн сөбүлээтилэр дии саныыбын, оттон миэхэ уопсайынан бу бастакы сылдьар оҕолор бааллар, олохторугар хаһан даҕаны лааҕыр диэҥҥэ сылдьыбатахтар, ону наһаа астына, дуоһуйа, сынньана сылдьаллар. Эн санааҕар маннык дьарыктар төһө туһалаахтарый? Олус туһалаахтар дии саныыбын. Манна доруобуйа эрэ өттүнэн буолбакка, кинилэр туох баар бу өйдөрүн, санааларын, культураларын диэххэ да, нууччалыы уонна самостоятельнай буоларга үөрэнэллэр дии саныыбын. Оҕолорго ыытар тэрээһиннэргитин хайдах былаанныгытый? Отон хас биирдии вожатый хас биирдии мероприятияны үллэстэр. Барытын биир киһи ыыппат буллаҕа дии. Хас биирдии күҥҥэ арааһынай бэйэтин сөбүлүүр мероприятияларын бэйэтэ былааннаан бэйэтэ оҥорон ыытар оҕолорго. Сөп, махтал эйиэхэ. Илээх, бэни. Сөп, олус кытык даҕаны манна этэргэ ылы оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта дьарыктанан этэргэ ылы кэпсэтэргэ даҕаны арылларга бопсанан бары өттүнэн сайдаллар буоллаҕа. Бары өттүнэн сайдаллар уонна бэйэлэрин основной оскуолаларын программатын иһин биир дистанционный форматына үөрэнэ сылдьаллар. Оҕолор Оҕолор кытта кэпсэтиэхтэ. Кэпсэтиэхпитин сөп. Режимнэрэ хайдаҕа оҕолор режимнэрэ? Оҕолор режимнэрэ хассыгда аҕыс чаастан тураллар. Аҕыс чаастан туран сразу тоһууналлар, тарааналлар. Ол кэнниттэн завтрактыыллар тоҕус чааста. Аҕыс чаастан аҕыс ааһытыттан графигынан барыта биир отряд биир бириэмэҕэ кэлэр. Онтон тоҕус чаастан уже медицинскай процедуралар хаҕаланаллар. Эмиэ тоже биир отряд бээтин эрэ бириэмэтигэр кэлэр. Тоҕустан 12 диэри медицинская процедура, иккиттэн биэскэ диэри эмиэ медицинская процедура. Ол быыһыгар бу вожатайдар атын бэйэлэрэ программалаахтар. Оны бэйэлэрин оскуолаларын программаларынан өссө үөрэнэллэр дистанционно. Биир эмэ оттон ыйытыахпын баҕардым. Ким эппиэттиир буолла? Аха, чекай. Эн да? Аха, чекай. Дорообо. Аатын ким диэний хантан хантаан? Володя Якутскайтан. Володя Якутскайтан төһө үчүгэй манна? Үчүгэй бай. Үчүгэй да? Хас саастааххыный? 12. 12 да? Ага. Атын оҕолордун билистин? Билистим, конечно. Ага, төһө үчүгэй? Үчүгэй бай манна тоох ас берелер, тоох барты берелер. Билигин доруобуйаҥ туруга хайдаҕый, хайдах санаалыгын бэйэҥ? Үчүгэй аамысыкы кырдык задыхался, типа тугу легкий, аны билин үчүгэй бай буолла. Бу пандемия эйигин туохха үөрэттэй? Маскалаах сылдьыахтааххын, таһырдьа просто так таҕыспаккын, уонна магазиннарга илиигинэн тугу эрэ туттаххына илиин суунуоххун наада. Сөп, уонна бу ыарыы ааһыа дии саныыгын дуу? Саныым аһа ааһыа. Кытаат, молодец, дигине. Этэҥҥэ. Удачи. Сөп, ити курдук ата оҕолор сүрдээх этэргэлэ бэһиэлэйдэр, үөрэ-көтө сылдьаллар дии. Аха. Онтон салгыы Аха. Салгыы мен кэпсиибин өссө педагогтар үлэлэрин тустанан кэпсээри гынабын. Тоҕо диэтэхпинэ биһи педагогтарбыт, методистарбыт һааскыттан дистанционнай форматынан үлэлии сылдьаллар. Ол курдук наһаа элбэх мониторинг, конкурс бөҕөтүн ыыталлар. Ол курдук һааскыттан всероссийскай мониториннар буола тураллар. Ол курдук оҕо оскуолаҕа аһааһына, вакцинация мониторинна, сайыҥҥы сынньаныы мониторина, ону барытын ол биир методистарбыт оҥорбуттара. Уонна быйыл всероссийскай вебинарга кыттаннар, опытынан атастаспыттара, уонна грамота ылбыттара. Уонна билигин ровно конкурстар буола тураллар эмиэ дистанционнай форматтаах. Бу күннэргэ ровно лучшая школьная столовая диэн конкурс буола турар. Ааспыта диэххэ сөп. Ол онно икки номинациялаах лучшая городская школьная столовая и сельская лучшая сельская столовая диэн. Именно оскуола остолобуойдарын конкурстара. Хэп, онно онно өссө атын да конкурстар баалар. Я инженер инжи курдук конкурс. Ол Вячеслав Анатольевич Туров патронатынан буола туран конкурс. Онно научно-практические конференции буолаллар. ЮНЕСКО линиятынан Оннарын атын конкурстар бааллар. Северное сияние дьиэби курдук конкурстар элбэхтэр. Аха, биһиэхэ маны көрөөччүлэр ыйыталлар. Баһаатай буолуон хайдах кэлэбит дииллэр. Аха, онно үлэлии кэлэргэ заявка түһүрүхтэрин надо. Биһи отдел кадрбытынан. Желательно педагог образованиелаах буолуон надо. Анал үөрэхтээх киһи диэн. Анал үөрэхтээх киһи, аха. Онтон өссө биир туох эрэ диэн ыйытыы баар этэ. Ону баһаалыста редактор этэрэ буолуо. Оны өссөтөбүн. У нас биһи Сосновый бор иһигэр детский садиктаахпыт Лингва диэн. Ол ити оҕо уһуйаана бу бүтүн Дальний Востокка биир итинник уһуйаан международный бакалавриат программатынан үлэлиир. Уонна маннык ыйытыы бар бүтэһик. Оҕолор икки неделя буолан баран биирдэ кэлэллэр дуу диэн уонна сайын үлэлиигит дуу? Сайын үлэлиир былааннаахпыт. Обязательно. Олох полном объеме үлэлиэхпитин наһаа баҕарабыт. Бары үлэһиттэр бары наһаа күүтэллэр, бары тахсаарылар. Уонна кыракый оҕолор төрөппүттэрин кытта киириэхтэрин сөп дуу? Суох. Только оҕолор эрэ. Хэттэ астарыттан школьный возрасттан кэлэллэр. Бу манан биһиги быһах олбоннубутун түмүктүүбүт. Олег. Чэ дьолус махтал, кырдьык олус интэриэһинэй холбону буолан биэрдим. Онуттан итиннэ көрбүппүт курдук бу Сосновый бор диэн билигин Дьокуускайга баар ити оҕо сынньанар киинигэр билигин ити ковидынан ыалдьыбыт оҕолор чөлүгэр түһэрии программанан үөрэнэ сылдьаллар. Онон эмтэнэ сылдьаллар бу программанан. Онон ити курдук оҕолор үөрэн-көтөн, сааслаахтарын кытта үөлэннэхтэрин кытары кэпсэтэн, сэһэргэһэн, бириэмэлэрин олус туһалаахтык атаара сылдьаллар. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ биһи биэриибитигэр кыттыспыт бары көрөөччүлэр битиэр эһиэхэ махтанабыт. Бу нэдиэлэтээҕи биэриибитигэр оттон элбэх интэриэһинэйи билбиппит буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Онон барыгытыгар биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар көрөөччүлэрбит ыйытыыга ыйытыы биэрэҥҥит санаа тастаһан үллэстибиккитигэр эһиэхэ ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Оттон өссө төгүл бу манна элбэх киһи үлэҕэ сыһыаннаан ыйытыыны биэрэр буоллаҕына, өссө төгүл санатабын, Работа в России диэн порталга киирэҥҥит туох баар ыйытыыга хоруйу ылыаххытын сөп. Этэҥҥэ булуҥ, көрсөххө диэри.